Mangc gaax ninh mbuo zong njuov hnangv nor. Mbuo gunv ziux jienv maah, naaiv ninh zong njuov. Ih jaax hnoi nyei mienh zong njuov hnangv nor, mbuo naaiv. Mv zeiz zinh ndaangc hnoi, zinh ndaangc hnoi mbuo zaangh jienv komv. Ih jaax hnoi naaiv hnangv nor zong. Yietc norm longc buo ba'zangv nor guai. Mv duqv ziux, ziux jienv baeqc hnangv. Hnangv nor naaiv yie naaiv maaiz naaiv ninh hnangv nor naaiv ndongc haaix njang. Ziux jienv naaic ninh mv njang. Mv mangc hmien, mv bun mangc hmien baac. Mbuo mangc daaih njuov suonx daaih mbuo kuaai ziux taux mbuo zorqv jienv oc, zorqv. Yie naaiv, lamh mau hnangv maah. Mau aqv. Ov, deix zorqv daaih an jienv hnangv nor. Baac kuv wuov naaiv daaih nyanc norm gaax. Mbuo geh hlang mienh heuc mbuo, ninh mbuo mbuox mbuo njaaux mbuo gorngv heuc mbuo geh hlang mienh mv gau zong njuov mv zuqc longc komv aqv, ninh mbuo naaiv an jienv ndau-baengh hnangv. Zorqv ga'naaiv beu jienv hnangv. Mbuo i muoz-nyaam zong aqv naaiv. Kuonx gau zong guai deix. Ziux duqv dien hmien bun mangc gaax. Mv ziux aqv, guv longc qaqv oc. Ganh zong maiv mau nyei deix nyanc nor gaax, deix nyanc nor gaax kungx kuv. Hlang deix nyei. Mienh naam mienh naaiv, yie mbuo yiem mienh naam zong njuov hnangv nor mbuo dauh buatc. Mbuo jiex liuz mv gau mbuo zuotc jienv zoux naaiv zong gengh mv nitv jiex deix naaiv gengh mv nitv jiex deix naaiv deix zuqc mbuoqc zong, zong mbienv mbienv, zong mbienv gengh baac yaauc gau, yie zungv gaengh hiuv duqv zoux naaiv. Ih muonz buatc mbuo naaiv zoux zien. Fih dangx yie mbuo zong longc komv aqv, daaih mbaamz mbaamz deix i dorn daaih zong gau daaih cuotv ziex domh sin hnaangx. Zanc mbuo zong longc naaiv zong buatc haic gau loh naaiv. Buatc mbuo Meiv Guoqv deic-bung mienh muoz nor, yaac buatc mbuo longc wuov janx nyei ga'naaiv naaiv, buatc mbuo gauh faanv haic aqv. Yie mbuo naaiv mv maaih. Maaih nyei mv bei, mv baac daaih jomc mv maaih zinh maaiz mv bei. Mv daaih mv haiz haaix dauh mingh maaiz duqv yie mbuo nor dorngx. Uv, zong mau cung yaac siang-ndorngh nyei nyungc. Zong daaih ba'laqc ndorngh. Zien mau haic loh naaic. Deix mangc gaax mbuo zorqv hnangv nor. Naaiv siang yaac mv zuqc longc, yaac mv zuqc longc, geh mbienc gauh loh naaiv. Ziouc zuov daaih longc naaic zoux siang yaac zien mbienc longx nyei naaiv. Naaiv mangc deix mv haaix dauh haih hnangv nor zoux naaiv nyei mangc deix. Kungx mbuo haih zoux hnangv. Mbuo nor dorh haih zoux, mbuo guv guai deix daaih bungx faaux deix yie mbuo mangc gaax, yie mbuo naaiv gengh zien haih zoux jiex se dongh naaiv. Yie ceng mbuo daaih mbuo zoux daaih nyanc norm gaax kungx kuv. Gaax zoux ndaauv gorx daic. Hnangv nor niouv daaih. Mbuo maaih deix mba'niouv daaih nanv mborqv daeqv daeqv deix mangc gaax, deix naaiv mborqv mv mborqv. Yiem mbuo nyiec guoqv nyei mienh wuov, buatc mbuo zoux deix buatc mbuo niouv daaih mborqv daeqv daeqv deix, mborqv mbeix mbuo gaax ninh mbuo mborqv mv mborqv. Gau yie buatc ninh mbuo gox yietc zoux ninh mbuo mv buatc mborqv. Kungx maeqv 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 daaih. O, za'eix aqv, za'eix zinh ndaangc hnoi mienh. Kaaix mbaeqv nyei buatc. Nor zorqv normh yie mbuo, mbuo Meiv Guoqv mienh baac i norm yietc norm la'haic hietv jienv yie mbuo naaiv ninh mbuo hnangv nor. Maeqv deix an jienv norm domh jei hnangv nor deix, deix zorqv normh deix dipc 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 jienv. Naaiv hnangv nor mbaih jienv naaiv. Zutv dangh, mv hiuv nyanc gaengh duqv. ziangh hoc nyanc. Nor naaiv muonz naaiv ziangh hoc longx haic, daaih naaiv buangh zuqc ninh mbuo zoux njuov, duqv ziux deix bun mbuo mienh muoz-doic mangc. Nor laengz zingh oc, mbuo mienh muoz caux yie mbuo mangc yie zong njuov, zorqv njuov la'haiz, hnangv nor an njuov la'haiz, yie buatc mbuo maaih deix ziux daaih yie mbuo ziux naaiv deix, buatc naaiv hnangv janx gorngv nor laac jiex se yie mbuo hnangv nor zoux, maaih jiex. Hnangv nor zoux mbuo mangc ninh buatc yaauc fai mv yaauc. Jiex liuz mbuo buatc ninh mbuo nyei haih ganh nyungc zoux nor mbuo aengx ziux daaih oc.